Zdravo, zdravo svima. Ja sam Julija Pajč i ja ću svima da kažem da ja ću da se borim drugi osmog u Berlin. Um, neće to biti normalna borba, nego to će biti borba između mene i drugu čovjek, drugu momak. Inače ima samo borba između žena i žena ili momak i momak, ali ovaj put je to nešto E, specijalnoj. Jer ja smijem da se borim i da pokažem da ja kao žena da mogu ja da razbijem glavu jedan drugu momak. A to mogu konačno da pokažem u, u kaves, um, u originalnu kaves. Mislim, uvijek, uvijek ja razbijem glavu u, u neki sparinge, u neki sparinge momci, tako. A sad konačno mogu u borbu da pokažem da, da volim i da razbijem i da mogu da razbijem i da nokatiram neki drugi čovjek momak. Tako da, ko će da gleda borba u živu, ne dolazi u Berlin, ko ne može, to će biti kasnije onda u internet. E, ja sam sretna da mogu sada konačno da, da bijem momak na borbu i da, vidimo se. Ćao, čao.